Ekkan dugor hobor udi elo Bharodor Maharashtra Mumbai sohoror Matunga thana bamot. Ekkan umum hoboror sere suror nalije bana hai ekko dosi. Sei jere jelot jai. Mattor jekke ta mokku ta jaminotte tenga jugor guribatte sotpotti onai nijor 45 dinor nagoro rokto gurobo beji dilo. Bego pulim ghotonagan pogodang oi je morottur mabu ta pudobobur hachchekkan ninei sondeho jagi pulichuno idu nalis gore. Pulichune tolbij gurinei udij pagelo se milebu tar nekko jaminotte gorojor tenga agulebatte nijor sodor jibore Kornatogo sidu beji bujai 1 lakh tenga pelo. Pulichune hodon ghotonan godibar jere soribor nalis suni tolbij hamsiri adot lo oi. Projuktir bola bole duj hareyegunore suk peyon pulichune. Nojon dori peyon, sei jere settuno satjon mile. Tolbije udij pa jai manob pachar chokror loge somar botti elak duj hareyegun. A gurobure uddor gotte pulichun dejor nanan honai gonai tolbij gocchon. Sejmej pulichunor jode pode joga sanai gurobure uddor gollak, gurobo ikke thik thak age. Ei ghotonagannoi dugor somare manujor monot ekkan biret pijor udi ejer. Ekjon ma hingi idikken ekkan meye dui sara ji biji pare? Pulichune ejo tolbij gotton, jigune gurobure hinnon tarare duriber joga sadon. Iben ekkan dugor ghotona noi. Iben ama somajot nodor hanor hamanire aro ek polla mujungot tuli durilo. Ek ekkan hoboror somare gonatte obatte Jumsodok Times-o follow guri ama loge somar bodi thago. Patturu turu.